angalaniarneq akikilleriaannaavoq. Air Greenlandi unammillerteqaqqilissaaq. Greenland Express iluatsitsivallaanngitsoq timmisartortitseqatigiiffik nutaaq Aluu Airlines aasarumiit timmisartuussalerniarluni maanna pilersaarusiuleruttorpoq. Tutsuiginarput. Soorunalimi suna tamarmi nalunartortaqartarpoq. Kisianni upperissuinnarparput iluatsinnissaat. Tallimanngorneruvoq, taamaalilluni sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aamma aallartinneqarpoq, isiginnaarluarisi. Aatsitassarsiornermut tunngassuteqartumik aallarniuteqassaagut. Illoqqortoormiut nunataata ilaanni, tassa Jameson Landimi, ikummatissiassanik misissuinissamut qalluinissamullu ingerlatseqatigiiffiit imminnut attuumassuteqanngitsut marluk qinnuteqaqqammermata suli misissuinissamut soqutiginnittoqarluartoq aatsitassaqarnermut naalakkersuisoq naqissusiivoq. Jameson Landimi ikummatissiassanik misissuinissamut qalluinissamullu akuersissutinik Namminersorlutik Oqartussanut qinnuteqartoqaqqammerpoq. Uuliamik gassimillu misissuiniarluni qinnuteqartoqarpoq. Ikummatissianik misissuinissamut qalluinissamillu qinnuteqaateqartut marluupput. Unammilleqatigiinnerlu ajalusoortikkumanagu suut tamarmik isertuunneqarallarput. Una ila unammilleqatigiinnermik pisoqarmat, taamaammat suut suliffeqarfiunersut taasinnaanngilagut, massakkuugallartoq ila efterforsknings- og udnyttelsestilladelsesimi qinnuteqartoqarami, taamaammat kikkuunersut maannakkuugallartoq taasinnaanngilakka ajoraluartumik. Jameson Landimi ikummatissiassanik misissuinissamut qalluinissamullu qinnuteqaateqartut maannamut isertuunneqarluinnaraluartut aatsitassaqarnermut naalakkersuisoq neriuuteqarluarpoq. Takunikuuarput Kernenergi misissuinermi nalaani qanoq sunniuteqarluartiginersoq illoqarfinni qanigisaaniittunut, taamaammat soorunami aallartissaagaluarpata taanna neriuutigaara soorunami aamma sulissutigiuaannarparput nunatsinni nunaqavissut arlaatigut peqataatinneqartarnerat, taavalu aamma aningaasanik isaatitsisinnaaneranut periarfissat taakku pitsaasuussasut. Meeqqat aqqusernup sinaani niuffarlukuni illuaraliortarnerat Qaqortumi politiit maanna mianersoqqussutigaat. Apisaqattaartuarmat qamutit nivattaasuit atorlugit aput aqqusinermiit piiarneqartuarpoq. Niuffarlukunilu meeqqat apummi illuaraliussallutik nuannarivissimavaat. Qamussuit atorlugit nivattartut ilaata niueruttorluni nivatassaminiit meeqqap puttuteriataarnera uloriagilerlugu politiinut apuussimammagu mianersoqqussisoqarpoq. Tamanna ulorianarluinnarpoq, imaassinnaammat apummi illuaraliorfigineqarsimasumi niuerneqalersumilu meeqqamik qalusisoqariataarsinnaammat, Kujataani politikommisær Bent Ole Kleist oqarpoq. Nutaarsiassamut naatsumut atatillugu oqaatigisinnaavarput sapaatip akunnerata naanerani Kujataani ilaatigut sekundimut 55 meteritut sakkortutigisumik anorersuarujussuarnissaanut Qaqortumi politiit Kommune Kujalleq qatserisartullu aarlerisaarimmata. Innuttaasullu pigisaminnik teqqaasinnaasunik isumannaallisaanissamut eqqanaarsaqqullugit aamma kaammattuipput. Sapaatiuppat ullaap tungaani ullullu sinnera anorersuaq sakkortunerpaassangatinneqarpoq. Qulequtarisarput saariartigu. Nunatsinni timmisartortitseqatigiiffik nutaaq Aluu Airlines pilersinneqaqqammerpoq. Aasarulu silaannakkut angallassinnaalernissaa naatsorsuutigineqartoq Aluu Airlinesip niuernermut pisortaa Kuno Fencker ilisimatitsivoq. Silaannakkut angalaniartut periarfissagissaarnerulissapput. Nuummiit Københavnimut uterlugulu aamma Ilulissaniit Københavnimut uterlugulu 3999 koruunilerlugu juunip aallaqqaataaniit angalasoqarsinnaalernissaa Aluu Airlinesimiit sulissutigineqaleruttorpoq. Anguniarparput siullermik nunaqqatigut Kalaallit Nunaanni akikitsumik tutsuiginartumik periarfissinniarlugit nunatta avataanut iluanilu angalasinnaanissaanut. Kangerlussuarmiit Københavnimut timmisartorsuaq Airbus atorlugu angallassisalernissaq pilersaarutaavoq. Nunattali iluani aamma angallassisalernissamut timmisartup ATR-imik taaguuteqartup angallassinermi atorneqartarnissaa pilersaarutaavoq. Timmisartuusussanersut nalunngilagut kisianni modelit sorlerpiaassanersut eqqaarusunngikkallarpara. Ingerlatseqatigiiffik Alu Airlines timmisartortartutut ilinniagaqarsimasumik maannakkullu Danmarkimi Copenhagen Business Schoolimi ilinniartumit Pele Brobergimit pigineqarpoq. Massakkut suliffeqarfik GIR registerimut Alu Airlines A/S pilersipparput. Taanna Nuummi angerlarsimaffeqarpoq. Aningaasaleerusuttullu arlallit nassaarineqareeraluartut suli isumaqatiginninniartoqaleruttorpoq. Tutsuiginarput. Soorunalimi suna tamarmi nalunartortaqartarpoq. Kisianni upperissuinnarparput iluatsinnissaa. Taanna. Qaammatip naanngilaat taanna nittartakkakkut billetsinik inniminniisoqarsinnaalernissaa Alu Airlinesimiit sulissutigineqaleruttortoq niuernermut pisortaq Kuno Fencker aamma oqarpoq. Silaannakkut angallannermiit nunami angallataasinnaasumut allarluinnarnut. Kalaallit Nunaanni qimminik qimattunik qimmeqarnerup qanoq inuussutissarsiutigineqarsinnaanerunut ilaatigut tunngasumik Qimussertartut Kattuffiat Naalakkersuisunik ulluni makkunani ataatsimeeqateqaqattaarput. Qimmeqarnermi akisussaaffiit pingaarnersaraat qimminut nerukkaatissaqartitsinissaq tamannalu akikitsuinnaanngimmat Qimussertartut Kattuffiata siulittaasua aammali qimmeqarnerup inuussutissarsiutitut qanoq periarfissiuunneqarsinnaanera pillugu qanimut oqaloqatigiissutigineqarput. Soorlu ippassaq sianerfigitippunga, takornariaqarnerpaaffimminngaanniit Ilulissaninngaanniit. Qaammatit pingasut ingerlalluarpunga aap, kisianni qaammatit sinnerut qulaaluat qimmeqarneq ima akisutigivoq, taakku isertitaraluakka, isumaarullutik. Tamakkua nalersugassaapput, imaannaanngitsut. Taamaattumik aamma eqqartortariaqalereerpoq, tikittariaqalereerpoq tassaavoq qimmeqarneq qanoq, tamattaaliinnarnut kisianni qanoq atussuarput uumasuutiginera inuiaqatigiinni. Aningaasarsiornikkut qanoq niuerutiginera pikkoriffiginerusutigisariaqarparput. Aamma nunarsuarmut, avammut aamma niuerutiginera eqqarsaatigalugu. Taavalu nunani allani nutaarsiassanut saassaagut. جو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے Nunani muslimeqarfiusuni arlalinni akerliussutsimik takutitsisoqartartoqarpoq aviiseeqqap qujassuaatiginnittup Charlie Hebdo Profitimut Muhammadimut illaruaatiginnippalaartumik titartaasimanera saqqummersitsisimaneralu akerliuffigalugu. گستاخی رسول کی سزا۔ Nunani tamalaani tusagassiorfiit Parisimi pinerliisoqarneranut atatillugu titartakkat naqitertillugit saqqummiuppaat. Ukunanilu assinit takuneqarsinnaapput Pakistanimi ima oqariartuuteqartut. اعزازی رائے کا مطلب یہ نہیں ہے۔ Killiligaanani oqaaseqarsinnaaneq isumaqanngilaq, killeqanngitsumik nikassaalluni ajuallatsitsisinnaanermik pisinnaatitaaffeqarsinnaaneq. Charlie Hebdo Profiterput illernartoq pissusissamisuunngitsumik pivaat, tamanna assuarlerparput, aamma franskit præsidentiata aviiseeraq inerteqqutinngortittariaqaraluarpaa pillarlugillu. اور فرانس کے صدر۔ Aviiseeraq illaruaatissiisartoq Charlie Hebdo sapaatip akunnera kingulleq aassunneqisumik saassunneqareersorlu USA-p nunanut allanut ministeria John Kerry ullumi Parisimut tikeraarpoq. And today I really wanted to come here and share a hug with all of Paris. Ullumi maanngarlunga Parisermiut franskillu tamarmik assorsuaq pakkukkiartorusussimavakka. Inuimmi sussuseqanngitsut tunngaviusumillu naleqartitagut qunutuutut saassussinerit Amerikarmioqatittuulli avaanngunaralugillu maajunnarigisatsinnik inuttut nammineerlunga takutitseqataarusullunga. Tusagassiortut titartaasartut politiillu 17-it inuunerinik akeqartumik pisoqarfioreersorlu eqqaaniaqataalluni John Kerry taama oqarpoq imalu nangilluni. Nation ne sait mieux que la France. Inuiaat franskit kiffaanngissuseqarnermik isummap qanoq akisusinnaatiginera allanit nalunnginnerpaavaat. Frankrigimi mumisitsinerpassuit ingerlanneqareersimammata. Taamaammat ilissi franskiususi kiffaanngissuseqarnermut tamallu killeqanngitsumik oqaaseqarsinnaatitaanermut tunniusimalluinnartuunersi nunarsuarmioqataasunut maligassiuisuullusi. John Kerry taama oqarpoq imalu nangeqqilluni. Una alianartoq pisoq misigissutsikkut aalassaffiusumik oqallitsitsisuuvoq. Oqallinnerilli upperisaq ilaarutilliinerit immikkoorniartulluunniit inuuneq apeqqutaatinnagit nunarsuatsinni asanninnerup pisooqataanissaa anguniarneqartariaqarpoq. Uumissuinermullu tunngatillugu piitsuusariaqaraluarluta. Taamaammat akornitsinniikkunnaarnikut taakkulu qimataat aliasoqatigivagut ataqqiniarlugillu eqqaaniaqataalluta. Taavalu kalaalimininnguitsaaginnariartigit. Puisisuaasalerlugu inuit amerlanersaasa mamarinerusarpaat, assigiinngitsunilli nerisassiarineqarsinnaavoq. Inuusuttut puisip neqitornerulersikkusullugit Inuilimi ilinniartut Qaqortumi puisip neqaanik ullumi misilissaqattaarmata mamaattoortoqanngilaq. Puisip neqaa mamarsaatigineqarpoq. Rigsretsit puisimik sanaat neqitallit. Alutornartorujussuuvoq. Mamarpaleqaa. Mamaqaa. Patti, puisip neqaanik sanaa. Alutornavippoq. Aaviarluakkat. Puisip neqaanit pitsa pisiarineqarpoq. Allarluinnarmigut pisiassaqarlugu maanngarama. Taava taanna maanngarusuppunga. Soqutiginartilerlugit ukua nerisassanik pisiniarpunga. Aatsaarluunniit misilissavara. Joo, pissanganaqaaq. Puisip neqaata soqutigineqarnerulernissaa anguniarlugu inuussutissilerinermik ilinniarfimmi Narsamiitumi Inuilimi ilinniartut taama aaqqissuipput. Inuusuttut puisitertaleqqinnissaannut siunnersuutigalita sassaallertuut qanoq suliarineqarsinnaanera puisip neqaa. Misiliisut tamarmik mamarsarneqarneqarput. Mamareqaat, mamarisorujussuuaat malinnarpoq. Mamaattoortoqanngilaq, tamarmik tupaallapput mamassuseq puisersunnit tammarsimammat. Kisiannili nalinagu puisiminngaanneersoq. Ilaa misileeqattaartuuvoq. Inuilimi ilinniartut taamak aaqqissuinerat iluaqutaasanngatinneqarpoq. Tassa nunarput pisoorsuugami nerisassanik torragisorujorujussuuaa, qangali tassa ingerlattarsimasinnaagaluarput tamakku. Mamartorsuit. Peqqinnartullu, nunatsinni tulluartut. Torraqaaq, aamma tamakku inuusunnerusut misilittarniassavaat allatukajaaq. Alutornavippoq sanaa mamaqaat. Aatsaat tassa. Imaallaat puisip neqaa kiisami takuara taamatut oqaluinnarnani tassami ilaa piviusunngortinneqartoq taamatut. Torraqaaq. Mamarunaq. Brugsen Qaqortumi aqagu sapaatiuppallu kalaalimineerniarfimmi Inuilimi ilinniartut taamak aaqqissuinissamik pilersaaruteqarput. Nerisassanik assiliinermut arnap Ruslandimiut kalaallimik aappaqartup Kalaallit Nunaanni assilisani russeqatiminut isorliunerusuni najugalinnut saqqummersittarpai. Assillu nunatsinneersut russinit assut soqutigineqarluartarput. Welcome to Greenland. Nuummi assililerpoq. Chukotkami, Jakutiamilu Sibiriami Ruslandip kangiani assinik nunatsinneersumik saqqummersitsisarlutik Galia Morel aamma Ole Jørgen Hammeken. Kalaallit Nunaat. Greenland. Siorna qaammatit arfinillit angalapput. What we have in Siberia, from the Arctic in Russia, in Chukotka. Villages and people very often feel that they're completely isolated from the rest of Russit isorliunerusuni najugallit nunarsuarmioqatiminnut allanut matoqqasorujussuupput. Inuillu allat qanoq inuunersut taakkununnga takutikkusuttarpagut. Angalatuut Nuummiinnerminni pinngortitaleriffimmut pulaarput. Assinik Kalaallit Nunaaneersunik takugaangamik assut soqutiginnittarput aamma oqartarput kalaallit assigiivaatigut. Tassa taassuma iluani nunap Issittormiui nunai niit nutaallu assilisarlugit ilisaritinniarsarisarpagut. They were still writing for the book. Ruslandimi nunaqarfiit ilaanni innuttaasut TV-kkut isiginnaarummik peqarneq ajorput radioqaratillu. Ruslandimi nunaqarfimmiut nunarsuarmi sumiiffinnit allanit nutaarsiassanik tusagaqarneq ajorput. Qujanartumilli uagut radiokkuuppat, nittartakkatiguuppat imaluunniit soorlu maannakkut TV-kkut Qanorukkuuppat nutaarsiassanik takusinnaajuarlutalu malinnaajuaannarsinnaasarpugut. Ullumikkulli uagut Qanoruumiit nutaarsiassaqartitsinerput tamaanga killittariaqalerparput. Ataasinngorpat takkuteqqissaagut, sapaatip akunnera naalluakuttoorniarisiuk unnussiorluarisilu.